Malaysiar hókumotor torfóttu dhañr gorí dói ziyá Rohingya ókkol onorá dekón eçé siyar ekká gorí dahá no za hon gorí diya giyé. Yar baade aró kessú dói ziyá asé só onorá só, iín Malaysiar mamala ódde. Yar baade Bangladecor hókumotor torfóttu maiyafuain só, morotfuain só, 160, iín Gaza biyari ókkol cúcur dekódde iín, buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, aziya tarík óilde 18 tarík Julai 2025, aziya din óilde cukkurbar. Toi hóbor ziyán niki onoráre añí buzái dide asé, foila cúruttu yián Malaysiar Kelantanor ziyán niki daira Gua Musang hoó de asé. Gua Musangor atarafar mazé Kelantanor immigration department zibá asé de asé, íbar torfóttu endilla 80, sorry, 31 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol miliyóre endilla soledde Julai macor 16 tarík adde 17 tarík dui din hañsé hañsé endilla Gua Musangor atarafar mazé endilla hokkán zaga ziín niki baár decót maincór adda ókkol boinné de endilla baár decót maincé ham horos goré táke, lorasora goré. Endilla zaga ókkolor mazé ítara 31 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol miliyóre uñót kessú, iñót kessú endilla goríyore ítara dui din hañsé hañsé operation solaiyé hoór. Ar ítara ziín niki dui din hañsé hañsé operation solaiyé de asé, inor mazé baár decót 80 hañsé hañsé maincóre sek gorí baade 50 zonoré giraftar goijjé hoiyóre leikké bái ókkol. Toi ziín niki 50 zon dói ziyá asé, inor mazé Indonesiar, Bangladecor, Myanmaror, Kambodiyar, e dec ín bekkúnor miyaiya zuaiya hoiyóre leikké. Ar ítara ziín niki manúic ókkol dói ziyá asé, ítararé Malaysia decór immigrationor kanun mutabe ítarattú document endilla waniyan nái de yíanolla buli ítararé dóijje de hoiyóre leikké. Toi yar baade ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki Depok Tahanan, Tanah Merah asé de asé, Tanah Merah mazé loi zai baade mumika kanuni karwai ziín asé, document nái de yían loiyóre tarár uore gorá zaibo hoiyóre leikké de asé yá. Te iín aró lamba gorí leikké de asé, iín lai bari gorí buzái di. Yar baade onorár muúntu ar hodún añí foto diyum de dekór, foto inor mazé siyara gom gorí dahá no zaibo, dahá no za hon gorí diyé duwa. Toi Malaysiar Kelantanor zibá niki PGA asé, PGA mani battalion lapan, 8 lombor zibá battalion asé de asé, ítarar torfóttu 300 hañsé hañsé baár decót maincóre giraftar goijjé hoiyóre leikké. 300 hañsé hañsé ziín niki manúic dóijje de asé, íin óilde endilla ekkán Rumah Kongsi, mani kongsi asé de Malaysiar mazé bela butor gór tuar íin eriya, buijjó né? Yían ekkán ziyán niki college vocational, ziyán niki Tanah Merah asé, yíanor mazé endilla ítararé hoiyé de mutabe azinnar time 6 baze de tunor mazé ítararé operation solaiyóre dóijje hoór. Ar ítararé dóijje de hondilla goríyore hoódde hoilé ítara operation solaiyé de eçé 100 hañsé hañsé Bangladecítta morotfuain lot faiyé. Yar baade ar 17 zon hañsé hañsé añárar Bormar decítta, hóbor faa giyé de mutabe Rohingya ín, lekin eçé warga Myanmar hoiyóre estemal goijjé, lekin zaga yían loiyóre añára loi bicí dure no, añí hóbor fai de mutabe ín 17 zon bekkún Rohingya morotfuain buli hoór. Buijjó né? Ar ínor mazé dui zon hañsé hañsé Bangladecítta uottú hoiyé de só zon, só zon Bangladecítta mazé dui zonottú endilla passport asé. Te passport tákile behazor passport eriya ínor mazé mani ki no hoó, visa tiza, permit tormit táka foré de ziín niki asé, ín nái de yíanolla buliyóre en hoiyóre. Te háir ítara bekkún mani ziín manúic dóijje de asé, ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki JSJIPD Tanah Merah asé de asé, yíanor mazé loi zai baade mumika kanuni karwai gorá zaibo tarár uore en hoiyóre leikké, kiyólla ítarattú document nái de yían loiyóre en hoiyóre leikké ba. Te eçé hóboror mazé warga Myanmar hoi estemal goijjé, lekin ín Rohingya añí zani faijjí de mutabe. Yar baade Bangladecor hókumotor torfóttu operation solai baade goto haliya mani Julai macor 16 tarikor din eriya endilla hodún manúic dóijje hoódde endilla zana giyé, hondilla hondilla manúic en hoódde hoilé endilla ziyán niki Bangladecor Rohingya refugee camp ókkol asé, mani, Ukiya, Teknafor atarafar mazé eriya, ziín hodún Gaza biyari ókkol, yar baade ar kessú online or mazé harami zuwa kéla duwa, 1xBet dhoilla bodhoilla, aró kiyé kiyé endilla mani zuwa kélaiya ókkol. Yar baade ar kessú maincólla buli already hókumotor torfóttu ítararé giraftar goríbolla warrant mani bair goijjé de endilla manúic ókkol asé. Buijjó né? Te ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ínor bútore ekzon nam óile Junaiuddin, Junayat Uddin hoiyóre leikké ba. Buijjó né? Toi zibár nam arekká nam asé, Zonain hoiyóre, boic óilde 27 bosór, bafor nam óilde Muhammad Alom, maar nam Amina Hatu. Toi zibá niki Junaiuddin hoódde asé, íbaré endilla Bangladecor hókumotor torfóttu operation solaiyé de thaimor mazé endilla ekkán saát duan Fojur né ki nam hoiyóre block E2 mazé. Toi operation solaiyé de thaimor mazé endilla gaza maza loiyóre ítare Bangladecor hókumotor torfóttu ziyán niki Camp Shamlapur hoódde asé, yíanor mazé dóijje en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade endilla aró ítara sira sira gorí operation ókkol solaiyé dé eçé arekkán zaga ziyán niki Block F camp ziyán niki Leda hoódde asé. Ledar mazé endilla Bangladecór hókumotor torfóttu dóde endilla arekkán saár duanor mazé, saár duan yíanor mazé fan, cuñça, dhoilla bodoilla bisi de eriya, ziyán niki Muhammad Shah Alom hoódde, íbar duanor mazé boic óilde 34 bosór. Toi endilla ar Muhammad Shah Alom hoódde íbar duanor mazé fan, cuñça, dhoilla bodoilla bisi de ín baade yó endilla gair kanuni endilla hárami hísafe mani zuwa kéla de ínor babote yó hóbor fai baade Bangladecór hókumotor ofisar ókkole operation solaiyé bóle. Te operation solaiyé dé thaimor mazé endilla ítara fañs zon hañsé hañsé Ruáingga ókkolore giraftar goijjé hoór. Eçé ziín niki fañs zon manúic onorá dekódde asé, iín óbode eriya buijjó niya. Toi fañs zon iínor nam geramo hoiyé dé asé, ezzonor nam óilde Nur Alom bóle, 58 bosór, burá manúic fónlaiya. Toi 58 bosór ze zibá dhákotu dekódde asé, dóla bazu gáddi óite fare, íba óit fare, bafor nam óilde Amir Hósen bóle. Ar ezzonor nam óilde Muhammad Rohim, 20 bosór, bafor nam óilde Nur Islam. Ar ezzonor nam óilde Jahangir, 18 bosór, bafor nam óilde Moktul Hósen. Ar ezzonor nam óilde Anuar Faisel, 21 bosór, bafor nam óilde Hamidul Islam. Ar ezzonor nam óilde Abdul Korim, 20 bosór, bafor nam óilde Bocir Korim. Buijjó niya? Toi ítara bekkún endilla Ledar mazé Camp 24 hoódde, yíanor mazé táke dé bóle. Toi ar Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare dóijje dé thaimor mazé zuwa kéla de zuwar sái saman ókkol faiyé, yar baade ar kessú telifón, thiañ, endilla dhoilla bodoilla ítara cóo mani faiyé dóijje en hoiyóre leikké. Yar baade endilla aró uggúa operation solai, ziyán niki Register Camp Noyapara 26 hoódde asé yá. Yíanor mazé zaiyóre bóle aró dui zonoré giraftar goijjé, ar dui zon ziín niki dóijje dé asé. Ítarallá bóli yar age already warrant neillíl ítararé dóribollá bóli óre óite fare, ítara basi basi accíl óit fare. Toi ítararé yó goto haile ítara operation solaiyé dé 16 tarikor din, e thaimor mazé luwat faiyóre aró dóijje en hoiyóre leikké. Toi Register Campor mazé zaiyóre dui zon ziín dóijje dé asé, inor mazé zibá niki maiyafua dekódde asé yá, Muhammad Farukor bou Senwara Begom, boic óilde 45 bosór. Ar íbaré dóijje dé ziyán niki Camp 26 Block E, cér nombor óilde 953 ziyán asé, nombor eriya buijjó né. Yar baade ar uggúa morotfua dóijje dé asé dui zonor mazé, morotfua zibá asé íbar nam óilde Muhammad Kobir, 45 bosór, bafor nam óilde Abdus Salam, Abdus Salam hoódde íba morhum mara giyé yar age. Toi íbaré dóijje dé zibá niki Muhammad Kobir hoódde asé yá, íbaré Block F5 Noyaparar ziyán niki campor mazé eriya buijjó né, ítara dui zon dóijje en hoór. Ar ítara bekkúnoré ziín niki dóijje dé asé yá, dóri baade ziyán niki Teknafor fulic station asé dé asé. Toi Teknafor fulicor thanar mazé manúic ín cóo ar ítarattú ziín niki sái saman dhoilla bodoilla fail dé asé, ín cóo bekkúnoré gosái diyé fulicor thanar mazé Teknafor. Te Bangladecór hókumotor torfóttu ítara aró eçé tolottú leikké dé zana giyé, endilla gair kanuni activity goródde, zuwa kéla de ar ze honó kisímor bizar ari gaza maza ekki ekki asé, tuáñra añáráre information ókkol zanaiyó, zaiyóre añára inor uore action ókkol loiyum, en hoiyóre eçé leikké dé yían zana giyé eçé hóbor ókkolor mazé. Te Bangladecór mazé zetará gaza bisor, zuwa kélor, 1xBet, dhoilla bodoilla ekki ekki azza fazza, te faille bondó goró. Te gaza kór ókkol endilla bisara goré yá ókkolor uore Bangladecór hókumotor torfóttu action lodde dehá zar. Ar ziín niki onoráre añí hóbor hoiyí dé asé, eçé fotor mazé deikkó dé ziín niki manúic ókkol asé yá, ítarar babote zanai dé. Toi ítara hóboror mazé foto ín diyé duwa. Háir, assalamu alaikum.